Убаастабыллаах дьүүллүүр сүбэ, эһиги болҕомтоҕутугар Сунтаар улууһун Леонид Попов аатынан Арыылаах орто оскуолатын төрдүс кылааһын үөрэнээччилэрэ Платон Алексеевич Ойуунускай өрүөл кэриэһэ. Будулҕан тумаҥҥа, чыгдааннаах дьыбарга баарахпыт буруота бурҕаҥнаан оргуйар, түүннэри-күннэри түрүбүөтээн ытарга, түннүктүүн үөлэстиин барыта доргуйар, биэс тарбах доҕоро бинтиэпкэ тиҥийэр, быысталы биэрбэккэ буулдьабыт ыйылыыр, баарбыт большевик өрүтэ мэҥийэр, баастарын көрдөрөр, хаанынан хардыргыыр. Командир хаан хааҥҥа кэннинэн кэхтимэ, хаатырга хандалы хараҥа хаайыытын хайыта сынньартан харыастаан биэримэ. Капитал хабала ханна да хаалбатын, үлэһит былааһын көмүскүөх буоламмыт, үҥүүнү ыстыыгы тутаммыт турбуппут, өлөртөн куттаммат өрүөллэр буоламмыт өлөрсөр охсуһар өргөһү туппуппут. Адаардаах арҕастаах таас дьааҥы анныгар, аргыардаах аммаҕа мууһурбут буоругар, хааннарым тохтоннор мин өлөн эрэбин, хараҕым сабыллан мин ииҥҥэ киирэбин, баандаҕа баспытын биэриэхпит кэриэтин, харса суох санаабыт халлааны хамнатыа, умайар эргийэр күлүмнүүр күн иитиҥ, Халыйар хааннарбыт уулларан уматыа Бинтиэпкэ доҕордоох буойуттар этибит, мин өллүм, мүнэппин кириэпэс оҥорун кытара сандаара умайан тэтирбит кытыастар былааҕын үрдүбэр туруоруҥ Өлбүппүн даҕаны өлөрсө сытыахпыт, мин эппин таһааран хаххата оҥостон, өллөрбүн даҕаны өстөөхпүт буулдьатын өттүкпэр сүрэхпэр түһэрэн тохтотуҥ Адаардаах арҕастаах таас дьааҥы анныгар, аргыардаах Аммаҕа мууһурбут буоругар бааһырбыт большевик кэриэһин эппитэ, барыбыт бааһырбыт сүрэхпит.